Mae'r argyfwng tai yn effeithio'n fawr ar bobl. Mae cost rhentu wedi mynd mor ddrud. Mae pobl yn eich cael hi'n anodd talu eu biliau. Mae teuluoedd yn dibynnu ar fanciau bwyd. Mae un ym mhob 4 person yng Nghymru yn byw mewn ofn y byddant yn ddigartref ymhen blwyddyn. Un ym mhob 4 person. Dylai cartref fod yn rhywle diogel, fforddiadwy. Cartref yw popeth, helpwch ni yw amddiffyn. Mae'n gyfnod anodd i gymaint o bobl, ond os fedrwch chi, cyfrannwch os gwelwch yn dda i Shelter Cymru y Nadolig hwn. Helpwch ni i helpu'r un mewn 4 o'ch ffrindiau, o'ch cymdogion, o'ch teulu, sydd ddim am golli eu cartref. Ewch i sheltercymru.org.uk. Diolch o galon.